Datuk Julaihi mega bisi ngabas pengawa nyikap pengerami nyambut Hari Malaysia Rengat Menua 2023 ba hari kedua ke diatur di Stadium Perpaduan. Pengawa mainnya diatur enggau mujur alai penatai Datuk Julaihi belak meransang sidak kedatai ngadu ke pengawa. Nanggannya, ia mega bisi beranau enggau komiti besai pengerami senentang program ke bisi ditusun. Belak bisi datai ngabas semayanya Fahmi Fazil, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki serta bala pemesai ke Bukai.